Lub sij hawm thaum uas Nraug Huab Cua thiab Nkauj Kab Yeeb lawv khiav mus nkaum lawm, thaum ntawd ces Yim Meej thiaj li tau nug rau Nraug Huab Cua hais tias, Tij laug, yog ua li cas peb thiaj li khiav tus neeg ntawd, puas yog hais tias nws yog neb tus yeeb ncuab? Nraug Huab Cua thiaj li teb ntua rau Yim Meej hais tias, Yog lawm nawb me kwv. Hais txog zaj dab neeg ntawm no ces twb tau ntau tiam heev los li lawm. Mas nyob li ntawm wb tus yeeb ncuab ntawd nws yog ib tug uas muaj txuj ci siab heev li thiab. Nws yog huab tais Ntxwg Nyoog ib leeg tub ntxawg, muaj txuj ci loj heev li. Mas yog li no txawm wb yuav nyob txog rau qhov twg los nws yeej tuaj muab wb raws tua txog rau qhov ntawd. Thaum uas Nraug Huab Cua teb li ntawd mus rau Yim Meej, Yim Meej thiaj li txawm nug ntxiv rov qab hais tias, Yog vim li cas es nws thiaj li muab neb raws tua no mas los? Nraug Huab Cua thiaj li txawm teb ntua hais tias, Qhov nws pheej muab wb raws tua rau ub rau no li no ces twb vim yog hais tias nws xav txeeb kom tau Nkauj Kab Yeeb ntawm kuv mus xwb. Thaum Nraug Huab Cua teb ntua li ntawd mus rau Yim Meej, Yim Meej thiaj li txawm teb rau Nraug Huab Cua hais tias, Tij laug, yog ua li cas koj yuav zoo nkaus li kuv thiab? Tsis txhob txhawj, txawm li cas los kuv thiab Nkauj Maj wb twb nyob rau ntawm no lawm. Wb yuav tsis ncaim neb mus, wb yuav nrog neb tiv thaiv thiab tsis pub kom neb tus yeeb ncuab tuaj ua tau li cas rau neb thiab, vim hais tias neb twb pab tau wb lawm. Nraug Huab Cua thiaj li txawm hais rau Yim Meej hais tias, Me kwv, neb kav tsij mus tau lawm, kuv tsis xav kom lwm tus sab nraud los cuam tshuam thiab. Teeb meem me me li no xwb kuv mam li daws kuv xwb yeej tau lawm, tsis txog rau neb os me kwv, neb kav tsij mus. Thaum Nraug Huab Cua hais li ntawd rau Yim Meej, ces Yim Meej thiaj li txawm teb ntua rov qab hais tias, Tsis tau lawm tij laug. Thaum kuv ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv koj twb yog tus pab kuv, ntsib kev phom sij koj twb yog tus nqis tes los tiv thaiv kuv. Yog li no zaum no koj ntsib kev phom sij lawm, thiab koj muaj teeb meem lawm, kuv yuav tsum tau pab koj xwb. Ib leeg yuav tsum tau pab ib leeg thiab. Ces txawm nyob rau hmo ntawd los Nraug Huab Cua thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, Hmo no twb tsaus ntuj lawm thiab, ces cia peb nyiag kev khiav tawm ntawm qhov chaw ntawm no mus thiab mus kom deb tshaj plaws, kom tub ntxawg tsis txhob tuaj nrhiav tau lawv li lawm no. Ua li cas Nraug Huab Cua lawv tawm plaws ntawm qhov chaw ntawd mus deb tsawv li ob lub roob ntxeev hlo rau sab nraud xwb, txog ntua rau ntawm ib lub zeeg tiaj suab puam, ua cas txawm cia li ci ntsais tsias ob teb puag saum ntuj nqis lias los, txawb ntua thaiv kiag lawv hauv ntej yog ob tug tub rog nqa rau ob rab ntaj. Nkawd thiaj li txawm hais kiag hais tias, Nej tseem yuav khiav mus rau qhov twg thiab? Tam sim no peb twb muab nej vij tag txhua txhia qhov chaw lawm, nej yeej khiav tsis dim peb ib zaug kiag li. Yim Meej pom dheev yog ob leeg xwb, Yim Meej thiaj li txawm hais kiag rau Nraug Huab Cua hais tias, Tij laug, ob nyuag no xwb yeej tsis txaus peb ua si kiag li. Peb cia li nqis tes muab ob nyuag no dov kiag ntawm no xwb los mas. Thaum ntawd kiag xwb ua cas txawm sim hnov dheev ib lub suab luag nrov nrov tam sim. Tub ntxawg nrog rau nws ob tug tub qhe lawv peb leeg twb ya plaws tuaj txawb ntua rau ntawd lawm thiab. Thaum no tub ntxawg thiaj li hais kiag rau Nraug Huab Cua hais tias, Nraug Huab Cua, koj tseem yuav coj Nkauj Kab Yeeb khiav mus rau qhov twg thiab? Koj cia li tso Nkauj Kab Yeeb los rau kuv tam sim no, yog hais tias koj tsis xav tuag. Nraug Huab Cua thiaj li txawm teb ntua rau tub ntxawg hais tias, Tub ntxawg, kuv xav hais tias koj cia li tsum tau lawm. Yog vim li cas tiag koj ho yuav los cuam tshuam Nkauj Kab Yeeb wb tas li xwb? Tam sim no Nkauj Kab Yeeb twb yog kuv tus lawm, kuv yuav tsis kam tso rau koj kiag li nawb. Txawm koj yuav ua nyuj tuaj los kuv yeej ua nees tos xwb, kawg nyuj qaug tsw qaij xwb kuv yeej tsis tau ntshai koj li thiab. Lub sij hawm ntawd tub ntxawg npau taws heev li. Tub ntxawg thiaj li hais kiag rau Nraug Huab Cua hais tias, Nraug Huab Cua, yog thaum kuv hais zoo lawm koj tsis yuav ces koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Pom tub ntxawg ua kiag nws ib lub txuj ci tua tib teg tuaj rau Nraug Huab Cua. Nraug Huab Cua thiaj li txais nkaus tub ntxawg lub txuj ci ntawd tua tib teg fiav si rau puag tim roob tsua nrov poog rau puag tid lawm xwb. Tub ntxawg thiaj li thau loo nws rab ntaj tom nraub qaum ya plaws tuaj. Thaum no tub ntxawg ob tug tub qhe ntawd los kuj ya plaws tuaj thiab. Thaum ntawd Yim Meej thiaj li nqa loo nws rab ntaj ya plaws mus nrog tub ntxawg ob tug tub qhe sib tawm tsam sib tua lawm thiab. Nyob li ntawm ob tug tub qhe uas tuaj txog ua ntej ntawd, nkawd thiaj li ya plaws los nrog Nkauj Kab Yeeb thiab Nkauj Ma nkawd sib tua. Thaum no Nkauj Kab Yeeb thiaj li rho hlo nws rab ntaj laim tib teg tuaj mus xwb, ua rau tus tub rog ntawd caj dab tu nrho tuag kiag tam sim. Nkauj Kab Yeeb ya plaws txawb ntua rau puag tom tiaj. Ua li cas nrov voog tshwm plaws tib co tub rog mas coob tsis coob, hnav ib leeg ib ce khaub ncaws dub thiab nqa rawv ib leeg ib rab ntaj mas ntev li ntev, muab Nkauj Kab Yeeb vij tag nrho rau hauv nruab nrab. Thaum ntawd Nkauj Ma thiaj li ya plaws mus txawb ntua rau ntawm Nkauj Kab Yeeb thiab nkawd ob leeg thiaj li puab kiag nraub qaum ua ke. Thaum ntawd Nkauj Ma thiaj li hais kiag rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Niam laus, ceev faj koj tus kheej nawb. Nkauj Kab Yeeb thiaj li teb ntua hais tias, Niam hluas, koj los ib yam thiab. Thaum no txawm pom Nkauj Ma thau kiag tom nws nraub qaum los yog nws ib tug ko tw, ua cas thaum thau kiag tau los xwb, yog tib rab ntaj no na, dawb paug xwb ntag. Thaum ntawd nkawd ob leeg thiaj li ya plaws mus nrog cov tub rog sib ntaus sib tua mas muaj ceem heev li. Nyob li ntawd Nraug Huab Cua thiab Tub Ntxawg nkawd ces thaum Tub Ntxawg tsuav nws rab ntaj tib teg tuaj rau Nraug Huab Cua, Nraug Huab Cua muab nws sab tes los mus cug thiab thaiv nkaus xwb, Nraug Huab Cua rab ntaj twb ya plaws los txawb ntua rau ntawm Nraug Huab Cua sab tes. Nraug Huab Cua tuav kiag tus ko ntaj cug nkaus Tub Ntxawg rab ntaj ua nws nres dheev. Thaum no ua rau cua mas fi ntws, pom Nraug Huab Cua thiab Tub Ntxawg nkawd sib ntaus sib tua nrov thib thib theeb theeb ua txim mas tawg liab pes vog ya rau qhov ub qhov no. Lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb ces nyob li ntawm Yim Meej, ces Yim Meej kuj tau nrog Tub Ntxawg ob tug tub qhe sib tawm tsam sib tua yam uas muaj ceem tshaj plaws li. Thaum no Zeb thiab Tooj nkawd thiaj li tuaj kiag ib leeg ib sab, ho Yim Meej tuaj kiag rau hauv nruab nrab. Thaum ntawd Zeb thiab Tooj nkawd thiaj li thooj txhij tsa hlo nkawd ob rab ntaj ya plaws tuaj tsuav tib teg tuaj mus rau Yim Meej. Yim Meej muab nws rab ntaj tsa hlo mus cug nkaus nkawd ob rab ntaj nrov rheeb rau Yim Meej, ua rau Yim Meej txhos caug ntua rau hauv av. Thaum ntawd Yim Meej thiaj li tib ntiag ua rau nkawd ob leeg thaws plhawv rov qab, ncaws nrov phij phooj ua rau Zeb thiab Tooj nkawd pov rhees. Thaum ntawd Zeb thiab Tooj nkawd thiaj li dig tib teg cov moov xuab zeb tuaj mus rau Yim Meej. Yim Meej muab nws rab ntaj los mus cug thiab thaiv nkaus. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces Tooj twb ya plaws tuaj ncaws nrov phooj rau Yim Meej hauv siab, xa ua rau Yim Meej pov rhees nram lam rau puag tod ntuav kiag tau ib khawv ntshav lawm ntag. Nyob li lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb ces Nkauj Kab Yeeb nkawd kuj tseem tab tom tawm tsam thiab tua nrog cov tub rog ntawd coob heev li. Lub sij hawm thaum Nkauj Ma pom dheev hais tias Yim Meej zoo li ntawd lawm, Nkauj Ma thiaj li ya plaws sab puag tom no mus, ces Zeb thiaj li ncaws tib teg ib lub txuj ci ntswj pes lees tuaj, ntob nkaus rau Nkauj Ma nraub qaum. Vim lub sij hawm ntawd ces yog Nkauj Ma khiav ya plaws sab puag tom no los mus cug thiab thaiv nkaus lub txuj ci ntawd, nrov poog ua rau Nkauj Ma thiaj li rov lam rau puag tod. Thaum no Yim Meej thiaj li sawv tsees los mus khawm kiag Nkauj Ma, Nkauj Ma ntuav rhe tau ib khawv ntshav los mus. Yim Meej thiaj li hais kiag rau Nkauj Ma hais tias, Koj puas ua li cas Nkauj Ma? Nkauj Ma thiaj li teb ntua hais tias, Kuv tsis ua li cas Yim Meej, ceev faj koj tus kheej nawb. Thaum ntawd ces Zeb thiab Tooj nkawd zam zis los mus rau ntawm Nkauj Ma thiab Yim Meej nkawd lawm xwb. Nyob li ntawm Nkauj Kab Yeeb ces lub sij hawm ntawd Nkauj Kab Yeeb thiaj li siv tag nrho nws zaj khawv koob txuj ci tsuav tib teg laim nws rab ntaj tuaj mus xwb. Heev tsis heev kawg muaj peev xwm txiav ua rau cov tub rog ntawd tuag tag nrho. Lub sij hawm thaum cov tub rog ntawd tuag pawg pes lug rau hauv av lawm, Nkauj Kab Yeeb ntsia zoj pom Tooj thiab Zeb nkawd ya plaws sab puag tom no mus. Nkauj Kab Yeeb thiaj li txawm muab nws rab ntaj coj los tso kiag rau ntawm hauv ntej ya plaws sab puag tom no nkaug ntswj pes lees mus, tib teg sab puag tom qab tuaj, xa ua rau Tooj thiab Zeb nkawd thaws plhawv ya plaws rau ob sab, ua rau Nkauj Kab Yeeb txawb ntua nrov fwj, swb zawg rau puag tom ntej ntse dheev rau ntawm uas Yim Meej thiab Nkauj Ma nkawd. Thaum ntawd kiag xwb Nkauj Kab Yeeb thiaj li txawm muab nkawd tsa sawv tsees tam sim. Lub sij hawm ntawd Zeb thiab Tooj nkawd ntsia zoj cov tub rog tuag tag, Nkauj Kab Yeeb twb los txog rau ntawd lawm thiab. Thaum no ces nkawd yeej paub zoo lawm hais tias Nkauj Kab Yeeb mas nws yog ib tug muaj txuj ci siab heev li. Nkawd ob leeg xwb nkawd yeej tawm tsam tsis tau Nkauj Kab Yeeb ib zaug kiag. Thaum ntawd ces nkawd thiaj li thooj txhij tib plhaw yaj ntshis lub sij hawm ntawd mus lawm. Yog li no tig rov qab los mus tham txog rau ntawm uas Nraug Huab Cua thiab Tub Ntxawg nkawd. Lub sij hawm thaum Nraug Huab Cua thiab Tub Ntxawg nkawd sib ntaus sib tua ua niag ntaj niag riam mas nrov thib thib theeb theeb li ntawd, Tub Ntxawg thiaj li tua tib teg nws rab ntaj tuaj rau Nraug Huab Cua, ua rau Nraug Huab Cua rab ntaj thaws plhawv ya plaws mus lawm. Thaum Tub Ntxawg nkaug kiag nws rab ntaj tuaj ces Nraug Huab Cua thiaj li ua kiag ib lub txuj ci mus cuj thiab thaiv nkaus, tib ntswj thiab tib tua mus xwb nrov poog ntob nkaus rau Tub Ntxawg hauv siab, ua rau Tub Ntxawg ya plaws poob nthav nrov poog rau puag tom tiaj ua nws ncho pa lug. Lub sij hawm ntawd xwb ces Zeb thiab Tooj nkawd twb ya plaws tuaj txog ntua rau ntawd lawm thiab. Nkawd thiaj li los tuav kiag Tub Ntxawg ob sab tes thiab hais rau Tub Ntxawg hais tias, Tij laug, tsis tau lawm lauj, tsuag tsuag peb cia li thim rov qab tam sim no lawm xwb, vim lub sij hawm tam sim no peb cov tub rog tuag tag lawm, ntshe peb yuav kov tsis yeej. Twb xa ua rau Tub Ntxawg ces ntshav ncauj ntshav ntswg tsis sua lawm xwb no na. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces lawv peb leeg thiaj li tib plhaw yaj ntshis ntawm qhov chaw ntawd rov qab lawm. Thaum no Nraug Huab Cua thiaj li ya plaws los mus txawb ntua rau ntawd, ncaj qha los txog ntua rau ntawm Nkauj Kab Yeeb lawv peb leeg, thiaj li hais rau lawv hais tias lawv puas ua li cas no. Nkauj Kab Yeeb lawv kuj teb hais tias lawv tsis ua li cas thiab. Lub sij hawm ntawd Tub Ntxawg lawv twb khiav tag mus lawm ces Nraug Huab Cua thiaj li tau coj Nkauj Kab Yeeb, Yim Meej thiab Nkauj Ma lawv tawm ntawm thaj chaw ntawd rov qab lawm thiab xwb. Nraug Huab Cua tau coj Nkauj Kab Yeeb thiab Tub Ntsuag, Yim Meej nrog rau Nkauj Mas lawv los los, lawv thiaj li txawm los txog rau ntawm ib lub zos. Lub zos ntawm no hu ua lub zos Pas Dej Dub no, thiab tus tswv zos nyob rau hauv lub zos Pas Dej Dub no nws lub npe hu ua Paj Tuam. Lub sij hawm caij nyoog ntawd ces lawv thiaj li txawm tau los mus ntsib tswv zos Paj Tuam. Thaum ntawd Nraug Huab Cua thiaj li hais rau tswv zos Paj Tuam hais tias, Ob tswv zos, twb yog hais tias kuv thiab kuv tus kwv peb tau tsim teb raws chaw los txog rau ntawm lub zos no, ua li koj puas xav li cas thiab koj puas kam? Yog hais tias koj kam no ces peb xav los nrog nej nyob ua kwv ua tij rau hauv nej lub zos no thiab no. Nyob rau hauv Paj Tuam lawv lub zos no los kuj tsis coob na, lawv muaj li 15 mus rau 16 yim lub qhov muag tsev ntawd xwb. Ces thaum ntawd tswv zos Paj Tuam thiaj li teb ntua rau Nraug Huab Cua hais tias, Tsis ua li cas los me me tub, yog nej ho xav los nrog peb nyob ua kwv ua tij rau hauv lub zos no los yeej tau kawg tsis ua li cas. Kav tsij los rau hauv tsev no tso, los mus nrog kuv nyob hauv no ua ntej, peb mam li sib pab mus khawb quaj tsev txiav xyoob txiav ntoo los ua tsev rau nej nyob. Lub sij hawm caij nyoog ntawd ces Nraug Huab Cua lawv kuj yog zoo siab kawg nkaus li. Thaum ntawd Nraug Huab Cua thiab Tub Ntsuag Yim Meej nkawd thiaj li txhos caug ntua thiab hais ua tsaug rau tus tswv zos Paj Tuam no. Tswv zos Paj Tuam kuj muab nkawd tsa sawv thiab coj lawv los mus rau hauv tsev los mus haus dej lawm thiab. Yog li no thaum lawv los mus nrog tus tswv zos nyob li no ces tus tswv zos thiaj li tshaj tawm rau cov niam txiv laj mej pej xeem hauv lawv lub zos Pas Dej Dub no. Lawv thiaj li sib pab tuaj mus khawb quaj tsev txiav xyoob txiav ntoo coj los mus ua tsev tau ib lub vas thiv txwm nkaus. Thaum ntawd thiaj li ua tau ib lub me nyuam tsev rau Nraug Huab Cua lawv tau nyob. Ces Nraug Huab Cua lawv txawm los mus nrog tus tswv zos Paj Tuam no nyob rau hauv lub zos no lauj. Ua li cas txawm nyob muaj ib hmo ntawd ces Nraug Huab Cua lawv twb pw tsaug zog, ntshe lub sij hawm ntawd twb lig yog tav npaim thaj tsam li 11 moos mus rau 12 moos ntawd lawm no na. Ua cas txawm hnov ib tug dab tsi los mus nias ntsuj ntshis ntsuj ntshis ncig lawv lub tsev. Mas ntshe tus dab ntawd no yeej paub hais tias lawv los nyob tshiab no ces nws thiaj li txhob txwm los mus saib seb ua li lawv yog leej twg, vim lawv yog cov neeg tuaj tshiab ces zoo yam li lawv tsw tsw qab, thiaj li ua rau tus dab ntawd no nqhis nqhis, ces nws thiaj li los nias ntsuj ntshis thiab yuav los muab lawv tom noj no. Tab sis tus dab no twb tsis paub hais tias lawv plaub tug no puav leej yog plaub tug tshaj tshaj lij nkaus xwb. Lub sij hawm thaum tus dab ntawd los mus nias ntsuj ntshis li no, mas tus dab ntawd yog ib tug dab puav tsaus no na. Nws muaj ob lub pob ntseg loj loj thiab ob lub qhov muag liab ploog. Ces lub sij hawm thaum tus dab ntawd pheej los nias ntsuj ntshis ntsuj ntshis li ntawd, ces Nraug Huab Cua lawv twb hnov lawm. Nraug Huab Cua thiaj li hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, koj sim mloog seb yog dab tsi pheej los nias ntsuj ntshis ncig peb lub tsev no ne? Nkauj Kab Yeeb thiaj li teb ntua rau Nraug Huab Cua hais tias, Ntawm no mas ntshe tej zaum yog peb los nyob tshiab es luag xav los thab peb xwb ntag. Cia koj pw twj ywm rau ntawm no es cia kuv mam li mus qhia kev cai rau nws sob. Nkauj Kab Yeeb txawm hais li ntawd rau Nraug Huab Cua. Nraug Huab Cua thiaj li teb ntua hais tias, Tsis tau, Nkauj Kab Yeeb, koj yog ib tug poj niam xwb, cia tej no kuv mam li saib xyuas xwb, tsis txog rau koj. Nkauj Kab Yeeb txawm teb ntua hais tias, Tsis, yog hais tias koj mus tsam ib ntsis nws ho ceeb nws ntshai koj ces nws khiav mus lawm, cia kuv mus xwb nws thiaj li tsis ceeb tsis ntshai. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb Nkauj Kab Yeeb thiaj li txawm sawv tsees tawm plaws ntawm nkawd hoob txaj mus no. Ua li cas Nkauj Mas twb tawm plaws los txog ntua rau ntawd lawm thiab. Nkauj Mas thiaj li hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Niam laus, koj tseem yuav mus dab tsi? Nkauj Kab Yeeb txawm teb ntua hais tias, Nyob twj ywm, koj sim mloog sab nraud saib yog dab tsi. Kav tsij mus pw twj ywm xwb, tsis txhob tawm tuaj. Thaum Nkauj Kab Yeeb hais tag nrho li ntawd rau Nkauj Mas, ces Nkauj Mas thiaj li txawm nkag rov qab mus pw twj ywm rau tom txaj lawm thiab xwb. Lub sij hawm ntawd Nkauj Kab Yeeb thiaj li txawm qhib plho lub qhov rooj tawm plaws mus rau sab nraud. Tus dab ntawd twb tsis pom Nkauj Kab Yeeb no na. Nkauj Kab Yeeb xyov nws twb tawm tuaj thaum twg tuaj nyob rau puag pem qaum tsev. Nkauj Kab Yeeb pom mas tus dab puav tsau ntawd mas tib tug pob ntseg loj loj dub nciab, ob lub qhov muag mas liab ploog nkag nkuj nkoos rau pem rau nrad, xauj xauj thiab nias ntsuj ntshis rau ub rau no. Thaum ntawd kiag xwb Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais kiag rau tus dab puav tsau ntawd hais tias, Ub, koj yog leej twg ua li cas koj ho lam tuaj xauj peb lub tsev li ko? Thaum ntawd tus dab puav tsau thiaj li tig kiag los mus ntsia no ua ciav pom ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj nyob rau sab pem. Thaum tus dab puav tsau ntawd pom dheev ces nws txawm tib plhaw nce hlo los rau saum qaum tsev no na. Ces nws txawm nkag nav los ti nkaus rau ntawm Nkauj Kab Yeeb los mus nias ntsuj ntshis Nkauj Kab Yeeb tej ko taw mus rau saum nws tej xub pwg. Thaum tus dab ntawd los mus ncig Nkauj Kab Yeeb li ntawd ces nws twb tsis paub no na. Tab sis lub sij hawm ntawd ces Nkauj Kab Yeeb twb muab nws ob sab ko taw khi tau lawm. Nkauj Kab Yeeb thiaj li tib sab khiav ib sab rau tom ntej zog xwb ua rau tus dab ntawd ceeb ib plhaw, Tus dab ntawd thiaj li caum kiag Nkauj Kab Yeeb qab no, ua li cas nws ntsia kiag rau ntawm nws ob sab ko taw, twb raug Nkauj Kab Yeeb ob txoj hlua khaws koob los mus khi tau lawm. Ua rau tus dab ntawm no ob peb ntiag los yeej tsis plam li lawm ntag. Tus dab ntawm no thiaj li ntxi kaug nyas thiab hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, koj muaj txuj ci siab kawg li yog. Ua li cas koj txawm sim muab kuv khi tau lawm thiab? Saib koj puas yuav tso kuv xwb, yog koj tsis tso kuv mas kuv yeej tsis tso koj tseg li thiab ntag. Thaum no Nkauj Kab Yeeb thiaj li thau hlo nws rab ntaj los mus taw ntshis rau tus dab puav tsau ob lub qhov muag liab ploog ntawd hais tias, koj tus ntawm koj yog tus swm zeej dab tsi? Ua li cas koj muab koj chaw nyob koj tsis nyob, koj tseem yuav los thab plaub thiab? Koj puas paub hais tias ntawm no yog neeg yaj ceeb tej zej tej zos xwb? Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Kab Yeeb thiaj li tsa hlo nws rab ntaj tua tib teg tuaj mus ua li ntob nkaus rau tus dab ntawd lub hauv siab ntuj rhe ib kab, ua rau tus dab ntawd ces cia li zaum ntua quaj rhe tam sim ntawd lawm xwb. Tus dab thiaj li hais kiag rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, koj yog leej twg thiab nej los qhov twg los? Ua li cas ib txwm kev nyob rau hauv lub zos no twb tsis tau muaj cov neeg tshaj lij npaum li koj, yog ua li cas hnub no es koj los qhov twg los koj ho yuav tshaj lij tag npaum li koj? Thaum ntawd Nkauj Kab Yeeb thiaj li txawm teb ntua hais tias, kuv lub npe hu ua Nkauj Kab Yeeb, kuv yog ib tug cawm seej thiab. Yog li no hnub no kuv los nyob rau hauv lub zos no lawm, ces kuv yuav tsis pub koj los ua phem li no rau tib neeg ntxiv. Thaum Nkauj Kab Yeeb hais tag nrho li ntawd xwb, ces Nkauj Kab Yeeb thiaj li ya plaws sab puag tom no laim nws rab ntaj tib teg dhau plaws xwb, ua rau tus dab ntawd lub duav tu nrho, ua ntshav mas txuas nrog tus dab ntawd tuag kiag tam sim. Thaum tus dab ntawd tuag kiag lawm, ua li cas tus dab ntawd txawm cia li txia ntshis los yog tib tug puav tsau loj loj no na. Mas tus puav tsau ntawd loj nkaus li ncej puab no ntag, tuag tib tug zoo li cas nyob rau hauv. Ces Nkauj Kab Yeeb yeej tsis quav ntsej li, Nkauj Kab Yeeb txawm cia li nkag twj ywm rov qab los mus pw rau hauv tsev lawm xwb. Tag kis kaj ntug ces Nkauj Kab Yeeb thiab Nraug Huab Cua lawv mam li sawv los mus saib no ces ua cas twb tsis pom tus puav tsau ntawd lub cev lawm, xyov yog muaj dab tsi twb los mus muab kwv mus tag li lawm ntag, thiab yeej tsis tseg poob ib lub ntshav nyob rau ntawd li no na. Zoo yam li muaj dab tsi los muab yaim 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 tag ces cia li mus li lawm xwb. Ces lawv kuj xav hais tias tej zaum ntshe yog muaj dab muaj tsov los mus muab noj lawm thiab, los yog hais tias muaj dev tej tuaj muab noj thiab tuaj muab tej ntshav ntawd yaim tag es thiaj li tsis pom lawm xwb. Ces nyob rau lub ntawd Nraug Huab Cua thiaj li txawm hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, ua li cas zoo yam li lub zos no txawv txawv. Ces cia nej nyob twj ywm rau hauv tsev no, kuv ho mus nrog tus tswv zos tham pem ua si seb yog nyob rau hauv lub zos no yog muaj teeb meem xwm txheej dab tsi tiag, ua li cas nyob rau txhua txhua hmo ho yuav hnov tej lub suab dab tsi txawv txawv ua luaj li. Ces Nraug Huab Cua txawm tuaj mus rau puag tom tswv zos Paj Tuam tsev lawm no na. Thaum tuaj txog rau tod ces tswv zos Paj Tuam los nws kuj nyob tsev thiab xwb, hnub ntawd nws kuj tsis mus dab tsi. Nraug Huab Cua tuaj mus zaum ntua rau ntawm ib sab, Nraug Huab Cua thiaj li hais rau tswv zos Paj Tuam hais tias, tswv zos, hnub no laj laj nyob li es kuv tuaj nrog koj tham pem ua si xwb, ua li koj puas xyeej thiab? Tswv zos Paj Tuam thiaj li teb ntua hais tias, tau kawg los mas me tub, yog laj laj nyob no ces tuaj nrog kuv tau pem ua si. Hnub no kuv nyob tsev thiab xwb os, kuv tsis mus dab tsi thiab. Thaum ntawd Nraug Huab Cua thiaj li tau nug hais tias, ua li tswv zos, ib txwm nyob rau hauv nej lub zos no ho puas yuav muaj xwm txheej teeb meem dab tsi li thiab? Ua li cas tau ib ntus peb los nyob rau hauv nej lub zos no mas hnov tau hais tias txawv txawv kawg nkaus li thiab lauj? Thaum ntawd tus tswv zos thiaj li teb ntua hais tias, ub, me tub, peb tsis nco qab qhia rau neb paub lawm xwb. Peb lub zos no mas nyob rau puag pem lub roob tsuas siab siab puag pem nawb. Nraug Huab Cua ntsia tuaj mus puag pem ces pom ib lub roob no na, yog lub hauv tsua tshwm plaws sab roob puag nraud ub tuaj, mas teb lub dub nciab loj loj tag zog. Tus tswv zos thiaj li hais qhia hais tias nyob rau puag pem mas muaj ib tug tim tswv dab qhov tsua nyob rau pem, mas nws cov tub teg tub taw, nws cov tub qhe mas coob heev li. Peb los nyob rau hauv lub zos no ces peb ua lawv qhev xwb, mas zoo caij zoo nyoog txog sij hawm lawv xav los mus muab tus twg ces lawv cia li muab tus ntawd mus lawm xwb, mas peb yeej tsis muaj peev xwm ua tau li cas kiag li nawb. Mas nej los nrog peb nyob rau hauv no lawm los nej yuav tsum tau ua raws li peb txoj cai thiab, mas nej thiaj li yuav nyob tau. Yog hnub twg es luag pom hais tias luag xav tau nej tus twg no ces luag yeej yuav tsum muab nej cab mus xwb xwb li ntag. Lub sij hawm thaum qhia kiag li ntawd mus rau Nraug Huab Cua ces Nraug Huab Cua thiaj li teb ntua hais tias, Ob, txiv hlob, yog hais tias muaj tseeb li koj hais tiag no, ua li cas nej cov neeg ntawm no ho tsis nrhiav lwm lub tswv yim los mus muab cov dab pem tshuav tshem thiab? Es nej ho yuav cia ua li no li, tsam ib ntsis ho los ncaj yus tub yus ki yus poj yus sev ne, thaum ntawd yus yuav ua li cas no? Tus tswv zos Paj Tuam no thiaj li teb ntua hais tias, Me tub, peb ces yeej kawg lub tswv yim thiab tsis muaj hau kev li lawm. Txawm hais tias peb nyob li no es hnub twg nws los sau se ncaj rau yus poj niam tub se los, kawg ua ib siab lawm xwb, vim hais tias peb twb ib txwm nyob li no los mus tau 10 lub xyoo no ces peb yeej ua tib tug xwm li no xwb, ua ua ces peb twb swm tag li lawm thiab os me tub. Yog hais tias cov dab pem los sau se ncaj tus twg xwb ces peb twb tsis tshua tu siab thiab peb twb tsis tshua quaj lawm thiab. Thaum no kiag xwb Nraug Huab Cua mloog tag nrho, ua li cas cov dab pem txuj kuv yuav mus phem tag npaum li ntawd thiab, es tseem yuav los ua li no rau cov niam txiv laj mej pej xeem hauv no. Nraug Huab Cua thiaj li hais ntxiv hais tias, cov dab pem twb phem tag npaum li no ua cas neb ho tsis khiav, mas mus ntawm lub zos no rau ntawm lub roob tsua dab ntawd mas mus ib xuab moos kev mam li txog no na. Tab sis mas lub tsua dab ntawd no mas yog ib lub roob tsua loj loj tag zog no. Ces Nraug Huab Cua hais li ntawd tag ces tus tswv zos thiaj li teb hais tias, qhov peb khiav tsis tau mas zoo li koj pom koj paub no ntag, vim cov dab ntawd muaj tis thiab cov dab ntawd ya tau na. Peb mus kev xwb ces txawm peb yuav mus deb npaum li twg los cov dab ntawd no yeej tuaj raws tau peb li. Mas peb twb khiav mus ntau zaus lawm, cov dab no muab peb rov qab puav coj los mus nyob rau hauv lub zos no. Yog peb mus dhau ces cov dab no yeej muab peb tom tuag kom tag li ntag. Ces peb thiaj li tau thov cov dab ntawd no hais tias kom cov dab ntawd no tsis txhob muab peb tom, es peb mam li rov qab los mus nyob rau hauv lub zos no. Yog cov dab ntawd xav noj xav tom tus twg ces cov dab ntawd mam li los coj xwb. Yog li no cov dab ntawd thiaj li pom zoo li ntawd, lawv thiaj li tsis muab peb tom tuag tag xwb. Mas thaum ntej nyob rau hauv peb lub zos no peb yeej coob nawb, muaj li lawm 38 neeg. Tab sis vim hais tias cov dab ntawd pheej los muab tom tom li no, ces peb cov neeg thiaj li tshuav tsawg zuj zus li qhov nej pom no lawm xwb. Mas feem coob lawm ces peb lub zos no yog peb tsiv los mus nyob tshiab rau ntawm no lawm xwb. Peb lub qub zos ces yog nyob rau sab nraud, tab sis mas toj pob tu los mus txhub tag li lawm, peb tej vaj tej tsev ntawd ces nrog toj pob mus tag, peb tej quaj tsev ntawd tshuav qee lub thiaj li tseem nyob lawm xwb. Lub sij hawm ntawd thiaj li ua rau Nraug Huab Cua thiaj li paub hais tias qhov uas cov neeg ntawm no lam nyob rau hauv lub zos no los twb yog li ntawd thiab. Zoo yam li tej qho dab tsi thiab, koj ntshai ntshai txaus ces koj cia li swm ces koj cia li tsis ntshai li lawm thiab. Ua ua ces zoo yam li uas tej ntawd yus cia li swm ces yus cia li tsis nco qab mob siab, tsis nco qab txhawj ces nyob thiab nyob ces twb los mus tau ntau lub xyoo lawm xwb no. Lub sij hawm thaum Tub Ntxawg tau swb rau Nraug Huab Cua lawm mas ua rau Tub Ntxawg chim siab thiab nws npau taws heev li. Yog li thaum ntawd ces Zeb thiab Tooj nkawd thiaj li hais rau Tub Ntxawg hais tias, Ub tij laug, yog peb yuav cia li tawm tsam li no xwb mas ntshe peb yuav tawm tsam tsis tau Nraug Huab Cua lawm, vim lawv muaj plaub leeg tshaj tshaj li li no lawm, mas yuav yog ib qho tawm tsam nyuaj heev li. Tab sis mas wb tseem tshuav ib lub tswv yim yuav los ntxiv rau koj thiab tij laug, koj tsis txhob poob siab. Tam sim no los nyob li ntawm uas tus nyuag tub ntsuag ntawd los nws kuj muaj yeeb ncuab nrog rau ntawm Looj Kim thiab. Tam sim no Nraug Huab Cua nkawd twb muab Looj Kim tua tuag lawm. Looj Kim kuj yog txiv huab tais Ma Liab ib tug tub thiab. Yog li no peb nqa kom tau nws lub taub hau coj los mus qhia rau txiv huab tais Ma hais tias lawv tau muab nws tus tub tua tuag lawm, kom txiv huab tais Ma Liab koom tes nrog peb, peb mam li tuaj muab nyuag Nraug Huab Cua no tawm tsam thiab ntsaig kiag xwb mas peb thiaj li yuav muaj yeej. Thaum nkawd hais kiag li ntawd mus rau Tub Ntxawg ua rau Tub Ntxawg zoo siab heev li, thiaj li lug ib suab nrov nrov tag nrho, Zoo heev li, neb yog kuv ob tug tub qhe uas muaj zoo lub laj lim tswv yim tiag tiag, ua raws nraim li lub tswv yim ko ntag. Ces thaum ntawd kiag xwb Tub Ntxawg lawv thiaj li muab Looj Kim lub taub hau ma ntawd txiav tu nrho, lawv thiaj li ya plaws mus txog ntua rau huab tais Ma Liab lub teb chaws, mus ntsib yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj ntag. Ces thaum Tub Ntxawg lawv peb leeg ya plaws, mas lawv yeej muab Looj Kim lub taub hau ntim rau hauv ib lub hnab lawm no na. Thaum ntawd lawv mus txog ntua rau ntawm lub rooj loog yuav nkag mus rau hauv lawv lub vaj loog huab tais, cov tub rog thiaj li thau ntaj zom pes zaws los mus thaiv kiag lawv kev, thiab hais tias, Nej yuav tuaj mus lawm dab tsi? Lub sij hawm ntawd Tub Ntxawg thiaj li teb ntua hais tias, Kuv tuaj ntawm no yog kuv xav tuaj ntsib nej tus txiv huab tais ntag. Nej cia li qhib kev rau kuv yuav mus ntsib nej tus txiv huab tais tam sim no, vim kuv muaj khoom tseem ceeb yuav nqa tuaj rau nej tus txiv huab tais. Thaum no yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj cov tub rog ces yeej tsis kam Tub Ntxawg lawv nkag mus rau hauv kiag li. Lawv tsuas hais rau Tub Ntxawg lawv hais tias, Tsis tau, yog hais tias nej tsis tau ntawv caw tuaj mus ntsib peb tus txiv huab tais, peb yeej tsis tso cai thiab tsis tso kev rau nej mus ntsib kiag li thiab ntag. Thaum ntawd Tub Ntxawg thiaj li txawm nthe nqho thiab hais tias, Nej tseem tsis cia kuv mus ntsib nej tus txiv huab tais thiab los? Nej puas paub hais tias kuv yog Tub Ntxawg, yog txiv huab tais Ntxwg Nyoog ib leeg tub ntag? Yog nej tseem ua ntau thiab, kuv ces tseem yog tus uas yuav sawv rog nrog nej sib ntaus sib tua ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm thaum uas lawv hnov dheev hais tias yog yawg Ntxwg Nyoog ib tug tub no, ua rau cov tub rog Maj Liab ntawd rho ntaj zom pes zaws los mus muab Tub Ntxawg lawv vij tag nrho rau sab nraum lub rooj loog ntawd. Muaj kiag ob tug tub rog thiaj li khiav si los mus txog ntua rau hauv lub tsev huab tais, thiaj li los mus txhos caug ntua thiab hais kiag rau yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj hais tias, Tsis tau lawm lauj txiv huab tais lauj, tam sim no mas Ntxwg Nyoog leej tub Ntxawg tuaj txog rau sab nraud lawm, tsis paub hais tias xyov yog nws tuaj zoo los tuaj phem li. Saib zaum no koj yuav ua li cas lawm xwb txiv huab tais? Thaum ntawd kiag xwb yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj thiaj li sawv tsees, Yog li ntawd coj kuv mus saib soj. Thaum ntawd yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj lawv thiaj li tawm plaws mus lawm. Ua cas lub sij hawm thaum cov tub rog Maj Liab ntawd los mus muab Tub Ntxawg lawv vij tag nrho, txawm hnov dheev ib lub suab nthe nqho hais tias, Nej cia li txav tam sim no. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb pom lawv txav zom pes zaws, pom txiv huab tais Maj Liab uas yog yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj tshwm plaws los nrog nws ob tug tub qhe, lawv ncaj qha los txog ntua rau ntawd. Yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj thiaj li hais kiag hais tias, Ub, koj ces txawm yog yawm Ntxwg Nyoog leej tub Ntxawg tiag los sav? Koj tuaj ntawm no yog muaj hauj lwm dab tsi xav tuaj ntsib kuv? Tub Ntxawg thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj, kuv tuaj ntawm no mas muaj hauj lwm tseem ceeb xav tuaj ntsib koj. Ntawm no yog ib qho khoom plig kuv xav nqa tuaj rau koj ntag. Thaum ntawd kiag xwb Tub Ntxawg thiaj li hais kiag rau Tooj hais tias, Cia li nqa qhov khoom plig ntawm ko mus rau txiv huab tais tam sim no. Thiaj li cev hlo mus rau txiv huab tais yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj cov tub rog, nqa kiag mus txog ntua rau ntawm txiv huab tais hauv ntej muab nthuav tsuag tsuag saib kiag no, tib lub taub hau Maj Liab, ces txawm yog yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj tus me tub Looj Kim xwb. Thaum ntawd kiag xwb ua rau yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj chim siab heev li, qw ib suab nrov tsis nrov, ua rau ntuj teb mas tsaus ntais, xob mas laim pes tsia nrov nti nti ntwg ntwg xwb. Thaum ntawd yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj thiaj li nthe nqho hais tias, Tub rog, cia li ntes peb nyuag no tam sim. Thaum ntawd Tub Ntxawg thiaj li hais tias, Txiv huab tais, koj tsis txhob maj ua siab kub, kuv mam li qhia qhov tseeb rau koj hais tias vim li cas tiag koj tus tub thiaj li tuag. Lub sij hawm ntawd ces txiv huab tais thiaj li tau caw thiab coj Tub Ntxawg lawv mus zaum rau hauv tsev no nawb. Ces Tub Ntxawg mam li maj mam piav tham qhia ib qho zuj zus hais tias, qhov uas Looj Kim tuag no mas twb yog Looj Kim raug nraug huab cua tua tuag. Nyob rau lub sij hawm thaum Looj Kim tau raws nkauj Mas Qab mus txog rau yaj ceeb no, muab qhia tag nrho ib puas yam tsav liam lub txim li ntawd mus rau nraug huab cua thiab nkauj Kab Yeeb nkawd. Lub sij hawm ntawd Tub Ntxawg tuaj txog rau ntawm no mas yog Tub Ntxawg xav tuaj koom tes nrog rau yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj, vim hais tias nraug huab cua los kuj yog Tub Ntxawg ib tug yeeb ncuab. Saib yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj puas kam koom tes nrog rau Tub Ntxawg, es nkawd mam li mus muab nraug huab cua tua pov tseg no. Lub sij hawm ntawd xwb yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj thiaj li npuaj rooj nrov nphav sawv tsees tam sim ntawd, nyooj lawg thiab hais tias, Nyuag nraug huab cua no nws yuav muaj peev xwm npaum li cas? Zaum no kuv mus txog mas kuv yuav tsum ua kom nws yaj ntshis hauv lub ntiaj teb no mus xwb xwb li ntag. Yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj thiaj li hais kiag rau Tub Ntxawg hais tias, Zoo heev li, qhov koj coj tej xwm txheej ntawm no tuaj qhia rau kuv lawm, tos kuv nim to tos tsis pom kuv tus me tub rov qab los li. Yog kuv tus me tub raug nyuag ntsej muag nraug huab cua no muab tua tuag lawm xwb los sav. Lub sij hawm ntawd yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj thiaj li tau los mus koom tes nrog rau Tub Ntxawg, thiab nkawd thiaj li tau muab hauv kev tuaj mus raws nraug huab cua thiab Yim Meej nkawd tua nyob rau puag saum yaj ceeb teb lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb los yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj kuj tseem tau coj Looj Kim lub taub hau coj mus ceev cia. Txog rau lub sij hawm lub caij lub nyoog, thaum uas yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj txiav tau nraug huab cua lub taub hau los txog, mas mam li coj Looj Kim lub taub hau coj mus faus no na. Ces lawv txawm coj Looj Kim lub taub hau coj los mus ntsaws rau hauv ib lub phij xab zeb muab khaws cia lawm xwb, lawv thiaj li txawm tawm plaws tuaj mus. Thaum ntawd kiag xwb, Tub Ntxawg ob tug tub qhe uas yog Tooj thiab Zeb nkawd thiaj li luag ntxhi thiab hais rau Tub Ntxawg hais tias, Tij laug, zaum no ces peb qoom xwm lawm tiag lauj. Tub Ntxawg thiaj li luag luag thiab teb ntua hais tias, Yog lawm, ua twj ywm xwb. Thaum no yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj lawv sawv daws thiaj li nce loo tuaj rau saum yaj ceeb lawm. Lub sij hawm caij nyoog nyob rau mo ntawd xwb ua cas lub ntuj tsaus tsaus, pom xob laim laim puag tim qab ntug tuaj, pom muaj ib thooj huab dub mas loj heev li pib tsaus zuj zus puag tim qab ntug tuaj lawm thiab. Nyob rau puag pem lub roob dub uas yog tus dab qhov tsua puag pem, nws txawm pom dheev zoo li ntawd ces nws thiaj li xav zoj hais tias, Tsis tau lawm lauj, Zoo li no mas ntshe yeej yuav tsum yog muaj leej twg yuav tuaj txeeb kuv teb kuv chaw ntag. Ces yog li no tus yawg dab qhov tsua ntawd thiaj li txib kiag nws cov tub rog tub peeb zeej tam sim. Lawv thiaj li ya ntxiag tuaj thaiv kiag rau sab puag tim no mas tsuas paub hais tias tib pab dub nciab ho coob li coob xwb. Lub sij hawm thaum yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj nrog rau tub ntxawg lawv ya plaws tuaj txog ntua rau ntawd, tub ntxawg ntsia zoj ua li cas cov nyuag no tseem yuav los thaiv kuv kev lawm thiab. Tub ntxawg mas chim tsis chim npau taws tsis npau taws. Thaum cov dab puav tsau ntawd ya cuag tsi tuaj tub ntxawg thiaj li rho hlo rab ntaj tsuav tib tag tuaj mus xwb, ua rau cov dab puav tsau ntawd mas tuag tag tu tag poob cuag tsi los mus. Lub sij hawm caij nyoog thaum lawv ya ntxiag tuaj ti nkaus txoj ntua rau ntawm lub roob tsua loj loj siab siab ntawd, pom dheev ib tauv pa mas ncho loj tsis loj tib tag tuaj nti kiag lawv tag nrho, ua rau tub ntxawg lawv thaub qab ncho nres dheev. Thaum ntawd thiaj li tshwm plaws tib tug yawg dab qhov tsua mas loj tsis loj siab tsis siab no na, siab txij nkaus ib nta tsua ntag. Thiab tus yawg dab qhov tsua ntawd no mas nws muaj peb lub qhov muag nkaus. Thaum ntawd tus yawg dab qhov tsua thiaj li hais kiag mus rau tub ntxawg thiab yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj lawv hais tias, nej yog leej twg, yog ua li cas nej ho tuaj tsim teeb meem rau kuv cov neeg zoo li no thiab? Lub sij hawm ntawd tub ntxawg thiaj li taw ntshis rau rab ntaj mus rau tus dab qhov tsua ntawd hais tias, yawg dab qhov tsua, ua li cas koj tus ntsej muag ntawm koj tseem xav tuaj nrhiav teeb meem thiab? Koj tau zoo nyob koj tsis nyob koj twj ywm, koj tseem xav tuaj thab plaub tseem xav tuaj cuam tshuam kuv tus ntawm no thiab los? Yog koj tsis khiav koj tsis txhob tu siab rau kuv kiag li ntag. Yawg dab qhov tsua thiaj li lug ib suab nrov nrov ua pa hluav taws mas hawb huav hauv nws qhov ncauj tawm tuaj xwb. Tus yawg dab qhov tsua ntawd thiaj li hais kiag hais tias, koj yog leej twg tiag? Ua li cas hnub no koj nim cav paub kuv lub npe thiab ne yom? Tsis tas li ntawd los koj tseem yuav tso kav thawj li ko rau kuv thiab. Zaum no mas kuv kawg yuav muab koj txhom thiab ntes kom tau koj coj los ua ntxuag cawv xwb xwb mas thiaj li tag los mas. Ua rau tub ntxawg mas haj yam chim siab nto ntuj plaws lawm thiab xwb. Nyuag tsov tom no ua li cas xav thov tuag lawm los cas ne? Tub ntxawg thiaj li txheev kiag nws ib zaj txuj ci khawv koob nkaug tib tag ib lub khaub lig cua tuaj. Pom dheev tus yawg dab qhov tsua ntawd nthos nkaus tau ib lub pob zeb mas loj tsis loj, luaj nkaus li ob chav tsev no na, nqa hlo cuam tib tag tuaj mus rau lub khaub lig cua ntawd, ua nws tawg nrov pij pooj rau hauv nruab nrab yaj ntshis rov qab lawm thiab xwb. Yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj thiaj li ya ntxiag los txog ntua rau ntawd. Yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj thiaj li hais kiag rau tub ntxawg hais tias, me tub, txav kev tom ntej zog no sob, cia kuv mus li saib xyuas seb. Thaum ntawd tub ntxawg thiaj li ya plaws nyob kiag rau sab puag tom ntej zog no. Yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj khuv ntshis xwb txia ntshis tau tib tug mas liab mas loj tsis loj, luaj nkaus li ib sab roob ntag no na. Thaum ntawd pom tus mas liab mas nqos tib lub suab mas nrov tsis nrov ntxhais lawg puag pem ub tuaj, ho tsuj av mas nrov pig pig poog poog xwb. Tus yawg dab qhov tsua ntawd thiaj li nkag nyooj lawg tib tug ncho pa lug, tsuj av nrov pig pig poog poog mus rau ntawm tus mas liab. Tus mas liab ntawd muaj cuaj tug ko tw no na. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb pom tus mas liab cev kiag nws ib tug ko tw mas ntev tsis ntev nplawm tib tag tuaj, nrov nphooj rau tus dab qhov tsua ntawd xwb qwb, ua rau tus dab qhov tsua ntawd pov rhees nrov poog rau sab puag tom ntej zog tod. Thaum no tus dab qhov tsua sawv tsees los xwb tus mas liab ntawd twb ya plaws mus txog ntua, muab kiag nws ob tug ko tw los mus zawm kiag tau tus yawg dab qhov tsua fiav si tib tag tuaj mus. Tus yawg dab qhov tsua ntawd lub cev thiaj li los mus tsoo tib teg rau ntawm nws lub pob tsuas, mas lub pob tsuas ntawd yog nws lub tsev no na. Tib teg ua rau saum ib nta tsua uas yog saum hauv tsua saud tu nrho tawg txaws pes txuas, ua rau lub npov roob uas yog lub npov tsua puag saud tu nrho hauv nruab nrab, ya plaws poob nrov poog rau puag nram kwj ha tawg tag li lawm. Xa ua rau tus dab qhov tsua ntawd nrov poog rau puag nrad thiab. Tus dab qhov tsua ntawd thiaj li sawv tsees los tus mas liab ya ntxiag tuaj. Tus dab qhov tsua ntawd thiaj li fiav si nws sab tes los mus nplawm tib teg nrov nphooj ua rau tus mas liab pov rhees rov qab. Thaum no tus mas liab cev loo nws tus ko tw los mus zawm kiag tau ib lub npov roob puag tid. Tus mas liab nce hlo txawb ntua rau puag saum lub npov roob tsa hlo suab nqov kiag ib suab. Lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb nraug huab cua lawv plaub leeg thiaj li tawm plaws tuaj mus saib kiag no, ua cas nyob rau sab puag pem xob mas nthe nrov nti nti ntwg ntwg, av mas nrov pig pig poog poog npaum nkaus li muaj dab tsi los mus lawm xwb. Nraug huab cua lawv thiaj li ntsia dheev tsis tau lawm lauj. Tam sim no yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj nrog rau tub ntxawg lawv twb tuaj txog rau ntawd lawm thiab. Lawv soj pom peb qab thiab paub hais tias peb nyob rau ntawm no lawm. Lub sij hawm tam sim no peb yuav nyob tsis tau, peb yuav tsum khiav lawm xwb. Nkauj Kab Yeeb thiaj li cheem zoj hais tias tsis tau, zaum no peb yuav tsis khiav lawm. Txawm yuav ciaj thiab yuav tuag los peb yuav tsum tau nrog lawv sib ntsuas zog kom txog rau thaum kawg xwb xwb mas thiaj li tag. Yog hais tias peb tseem khiav tawm ntawm lub zos ntawm no mus lawm thiab, mas ntshe lawv haj tseem yuav los ua phem rau cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no. Yog li no kuv tsis xav kom tib neeg ntsib teeb meem vim yog peb lawm. Txawm li cas los nyob rau hmo no peb yuav tsum tau nrog lawv sib kawm txuj sib ntaus sib tua kom txog rau thaum kawg kiag ntag. Nraug Huab Cua thiaj li teb ntua hais tias, tiam sis mas Nkauj Kab Yeeb, Nkauj Kab Yeeb txawm teb hais tias tsis muaj tiam sis li, li cas los cia li ua li kuv hais lawm xwb. Thaum no lawv plaub leeg thiaj li tau sib koom tes hais tias ua li ntawd, nyob rau zaum no lawv mam li los mus nrog Tub Ntxawg thiab yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj nkawd sib tua no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj nkawd tab tom los mus nrog tus yawg dab qhov tsua sib tawm tsam li ntawd xwb, thaum no yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj thiaj li ya plaws rov qab tuaj. Tus dab qhov tsua ntawd thiaj li nthos nkaus tau ib lub pob zeb loj li loj cuam tib teg mus rau yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj. Yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj cev loo nws ib tug ko tw los mus nplawm tib teg ua rau lub pob zeb ntawd tawg rhe tas sim. Yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj twb ya plaws los mus txawb ntua txog ntua rau ntawm tus yawg dab qhov tsua, los mus nthos nkaus thiab tuav kiag tus yawg dab qhov tsua. Tus yawg dab qhov tsua thiaj li cev loo ob sab tes los mus nthos nkaus tuav kiag tau yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj uas yog tus mas liab loj loj ntawd cuam si, ua rau tus mas liab ntawd ya plaws txawb ntua rau puag lub roob sab tid lawm thiab xwb. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj tseem los mus nrog tus yawg dab qhov tsua sib txov siav sib dua muaj muaj ceem li ntawd, ces Tub Ntxawg twb ua tau kiag nws ib lub txuj ci tau ib rab ntaj mas loj tsis loj nplaim mas cig liab ploog. Thaum tus yawg dab qhov tsua muab kiag yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj fiav si tib teg mus rau puag tid, Tub Ntxawg thiaj li ya plaws tuaj nkaug nws rab ntaj mas muaj ceem tsis muaj ceem tib teg rau ntawm tus yawg dab qhov tsua lub hauv siab, ua nws tshab plaws rau puag tom tus yawg dab qhov tsua nraub qaum. Thaum ntawd Tub Ntxawg thiaj li rho hlo nws rab ntaj rov qab xwb, ua rau tus yawg dab qhov tsua ntawd tawg nrov pig pig poog poog, ua rau tus yawg dab qhov tsua ntawd lub cev uas yog lub cev pob zeb ntawd ya mus rau qhov txhia chaw, poob mus raug rau qhov twg ces sawv tau ib lub npov roob los yog ib lub pob zeb nyob rau qhov ntawd, ua rau tus yawg dab qhov tsua no thiaj li tuag kiag lub sij hawm ntawd. Ces cov puav tso uas nyob rau hauv lub qab tsuas no lawv ntshai lawv thiaj li khiav ya tag li lawm. Vim lub caij lub nyoog sij hawm ntawd mas muaj tus dab qhov tsua li no tau ua nws cov txuj ci khawv koob rau cov puav tsau uas nyob rau hauv lub qhov tsua no, ua rau cov puav tsau ntawm no thiaj li yeem siv tau los mus yog tib neeg lub cev. Vim thaum hais tias tus yawg dab qhov tsua no tau noj ib tug neeg twg lawm mas, nws yuav siv tus tib neeg ntawd tus ntsuj lossis nws lub cev los mus rau ib tug dab puav tsau no los mus nyob rau hauv los mus tswj tus kheej thiab. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb thaum uas tus dab qhov tsua ntawd twb tuag li ntawd lawm, Nraug Huab Cua nrog rau Nkauj Kab Yeeb thiab tub ntsuag Yim Meej Nkauj Mas lawv plaub leeg thiaj li ya plaws nce hlo txawb ntua rau saum plaub lub roob tsuas. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb lawv thiaj li ua kiag tau lawv plaub lub txuj ci tua tib teg tuaj mus rau Tub Ntxawg. Tub Ntxawg thiaj li tau muab nws rab ntaj loj loj ntawd los mus cug nkaus tam sim tib teg tawg nrov poog, ua rau Tub Ntxawg ya plaws rov qab. Yawg huab tais Mas Liab uas yog yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj thiaj li ya plaws los mus txais nkaus thaiv kiag tom qub qab ua rau Tub Ntxawg thiaj li nres rheev. Thaum ntawd Tub Ntxawg thiab yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj nrog rau cov tub qhe thiaj li ya plaws mus thiab. Tub Ntxawg thiaj li hlub ib suab nrov nrov hais tias, Zoo kawg nkaus li. Nyob rau zaum no nej muaj peev xwm lawm tiag. Kuv tsis tau tuaj nrhiav nej lawm, nej tuaj nrhiav kuv lawm xwb. Yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj los kuj hais kiag hais tias, Ub, Nraug Huab Cua, yog koj xwb los sav? Yog ua li cas koj tseem muab kuv tus me tub tua tuag lawm thiab? Mas nyob rau hnub no kuv yuav tsum kom koj them kom tau kuv tus me tub lub nqi taub hau lawm rau kuv xwb xwb mas thiaj li tag. Yog tsis li ntawd mas yeej tsis tau kiag li nawb. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd Nraug Huab Cua thiaj li txawm teb ntua rau yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj hais tias, Yawg Ntxoov Tuam Cheej Laj, koj tus me tub yog nws xav tuaj nrhiav nws kev tuag xwb. Ua li cas hnub no koj tseem xav lawv nws qab thiab los cas? Koj haj tseem tuaj nrhiav kuv txog ntua rau saum yaj ceeb teb no thiab. Zaum no koj muaj taw tuaj koj yuav tsis muaj taw rov, ib qho ntxiv los koj tseem mus koom tes nrog Tub Ntxawg lawm thiab. Zaum no koj kuj yog kuv ib tug yeeb ncuab loj lawm thiab, ces kuv yuav tsis txuag neb ob tug ntsej muag ntawm ko ntxiv lawm. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Kuj tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.